Saluto al ciu, jen ivo dia via dio, kai hodio mi simple volas ludi le futed, cia la hieraua discuto pri icismo estis tiel polemica, kai samtempe interesa, sed oh fec, esas tre brila, estas tiel vigla, che mi ne certas ciu mi volas fari tion denove hodio, au ec en la antau videbla estontezo. Do, mi simple ludos Left 4 Dead. Ciar mi fakte volas ludi la ludon, kai mi pensas ke estas bona ludo por prezenti Esperanton en video luda medio. Mi volas tion, kai duoblajn pistolojn. Oh, ĉu ne estas duobla? Fakte mi volas tion. Ĉi tiu pistolo estas multe pli bona ol la alia. Kiel li estas tie? Haha! Mi vidas vin, stultulo. Do, hodiaŭ mi volas Mi supposas ke rakonti al vi pri io kio okazis al mi. Fek! L'angulo? Ĉu denove? Mi ĵus komencis la ludon. Do mi volas rakonti al vi pri io amuza kio okazis al mi antaŭ du jaroj. Do tiutempe mi ofte iris al interretaj kafejoj por ludi ekzemple ludojn tiajn, ekzemple Left 4 Dead, ĉar mi ne posedis tiutempe bonan komputilon. Mi fakte havis tre malbonan tekokomputilon, do mi iris al la urbocentro por ludi videoludojn ĉe la interreta kafejo. Kaj ofte mi simple iris sole, ĉar mia edzino ne estas Ŝi ne emas ludi videoludojn, do mi kutime iris sole kaj simple ludis kelkajn horojn kaj poste eble irus hejmen aŭ spektus filmon. Sed unutage mia edzino volas iri kun mi kaj manĝi ĉe restoracio kaj poste spekti filmon. Sed ni alvenis tro frue ĉe la restoracio kaj kompreneble formanĝis ĉion tre frue. Kaj poste ŝi diris: "O, kion ni povas fari? Estas..." aŭ estos du horoj antaŭ ol la filmo komencos ĉe la kinejo. Kaj mi diris: "Eble vi volas iri al la interreta kafejo kun mi." Kaj ŝi diris: "Vere ne." Sed post 10 minutoj ni estis tiel enuigitaj, ke ni decidis: ve, kiel ne, kiel ne." Kaj ŝi decidis, ke ŝi venus al la interreta kafejo kun mi. Sed ŝi tiam diris: "Sed mi nur spektos vin ludanta, ĉar mi ne ŝatas ludi videoludojn." Tio vere ne gravis al mi, ĉar mi povas amuzi min dum ŝi faras tion, kion ŝi volas fari. Feke, mi ne scias. Kaj ŝi venis kaj ni sidis kaj mi komencis ludi fakte ĉi tiun ludon, Left 4 Dead. Mi vidas vin, kuratakulo. Bone, li estas mortigita, ĉu ne? Do, ŝi eniris, ŝi sidis apud mi kaj spektis min dum eble 10 minutoj kaj tiam diris al mi: "Ĉu vi povas eble ludi kun mi? Ĉu tio eblas?" Kaj kompreneble, kiel videoludanto, mi tre ŝatas tiun ideon, ĉar mi scias, ke vi ĉiuj scias tion, kion mi diros, sed la plejparto de virinoj ne scias, ke kiam vi rekomendus al videoludanto, ke vi volas ludi kun ili, ke tio povas esti tre ekscita afero. Do, kiam ŝi diris tion, mi diris: "Ve, certe, mi tre ŝatus fari tion." Kaj mi tuj aĉetis la apudan mendis, ne aĉetis, sed mi mendis la apudan komputilon por ŝi, kaj mi montris al ŝi kiel moviĝi en la ludo, kaj tiel plu. Kaj kompreneble la unuaj 10 minutoj ŝi simple staris tie en la ludo kaj iris tiel, simple iris en cirkloj. Sed post iom da tempo ŝi komencis lerni kiel celi la pafilon kaj fakte eĉ mortigis kelkajn zombiojn. Kaj mi estis tre kontenta kaj tre feliĉa, ke finfine mi povis konvinki mian edzinon ludi videoludon kun mi. Kaj fakte ni ludis tre longe kaj ŝi
Iom ci fakte poste decidis ke ŝi ne volas iri al kinejo, ŝi simple volas ludi kun mi. Do mi estis tiel feliĉa pri tio, vi ne povas imagi. Kaj estas momento, kiun mi neniam povus forgesi. Kaj tiu momento estas kiam ni estis ĉirkaŭita de tumulto de zombioj, kaj ili komencis ataki ŝin, kaj mi ne povis sufiĉe rapide savi ŝin. Kai fek, ĉu mia grupo estas sekura? Yes. Kai ŝi kompreneble portas surkape kapaŭskutilojn. Kai la tumulto de zombioj atakis ŝin kaj ŝi tre laŭte blekis: "Oh, savu min! Savu min! La zombioj volas manĝi min!" Kai kompreneble, se vi neniam antaŭe ludis videoludon kaj vi portas son aŭskutilojn, vi ne scias ke nature vi pli laŭte parolos. Kaj kompreneble ŝi tre laŭte parolos kaj ne scias tion. Kaj ĉiuj en la interreta kafejo ĉirkaŭrigardis, sed turniĝis al ŝi kaj rigardis ŝin strange, sed ŝi ne rimarkis tion, mi supozas. Kai simple sidis tie kai daudis bleki: "Helpu min, helpu min!" Kai mi dis: Knanjo, tranquiligiu, nue vi estas en ludo, ne estas la reala vivo, sed due vi parolas tre ege laŭte." Kai ŝi diris: "Mi ne parolas tre ege laŭte!" Kai kompreneble mi forprenis la son aŭskutilojn kai tiam klarigis la situacion al ŝi, kai ŝi estis amuza situacio. Mi ne scias ĉu tiu rakonto plaĉus al vi, sed por mi estis tre grava momento en mia vivo, eĉ estas pli grava ol mia nupto, ĉar el nupto mi simple gajnis ringon, sed el tiu momenton mi gajnis kun videoludanton por la vivo. Kaj fakte ni nun ofte iras al interretaj kafejoj simple por kunludi Left 4 Dead kaj kelkajn aliajn ludojn. Fakte ŝi tre ege ŝatas ĉi tiun ludon. Ŝi ne emas lerni aliajn ludojn. Ŝi simple unue volas fariĝi profesia ludanto de Left 4 Dead, mi supozas. Sed tio estas mia hazarda rakonto. Kaj ankaŭ tiu situacio memorigas min pri mia infaneco, kiam mi ludis konsolojn kun miaj fratoj kaj ankaŭ miaj amikoj, ĉar fakte mi ne scias pri vi, sed la unua konsolo kiun mi havis estis la Sega Mega Drive, kaj la Sega Mega Drive estis ege bona. Se vi neniam posedis Sega Mega Drive, ĝi estas tre nuntempe estas tre malbona videoluda konsolo, kaj fakte tiutempe ni posedis nur eble tri kartoĉojn, ĉar vi devas uzi kartoĉojn kun la Sega Mega Drive. Sed ni ofte ludis ĝin preskaŭ dum la tuta nokto. Kai ni ludis la samajn videoludojn preskaŭ ĉiutage. Eĉ mia panjo kaj paĉjo devis forpreni la televidon tempe al tempe, ĉar ni simple faris nenion alian. Kaj poste mi gajnis la N64. Yes, la N64. Kaj laŭ mi la N64 eble estas la plej bona konsolo en la tuta mondo. Fek al vi, sputo! Se vi neniam ludis la N64 kiam vi estas infano, mi bedaŭdas esti vi. Vere, estas tre malbona. Vi havis tre malbonan infanecon. Eble tio estas... mi ne scias kiel klarigi la situacion se vi neniam ludis ĝin. Kaj por mi la plej bona... mi supozas videoludo por la N64 estis... Perfect Dark. Se vi neniam ludis tiun ludon, simple eltrovu N64 kaj ludu ĝin, ĉar eĉ nun mi pensas ke ĝi estas ege bona ludo. Kaj tiutempe ĝi estis tiel moderna ludo. Tiel moderna ludo. Mi ne povas diri aŭ klarigi la situacion al vi.
Tamen ne gravas, ĉar mi nun estas je la fino de ĉi tiu levelo, kaj por tiuj kiuj ne scias kio estas levelo, ĝi signifas angle level, kaj ĝi estas nova vorto kiu estas kreita de mi kaj la skipo de videoludantoj en Facebooko. Do jes, la fino. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis. Kai mi vidos vin en la veronta filmo. Kai se vi ne estos tie, mi ne volos esti vi.